Ich bi scho sehr lang e Fan vo de Tomb Raider Games. Das goht scho zruck bis ins Johr 1997. Villi verschiedeni Teil han ich sither gspielt. Und grad bi d'neuere han ich au scho zwei Platin-Trophäene gholt. Da ist ein Bild von zwei Mädchen. Diese Brieftasche gehörte einem Vater. Viel isch in dene ganze Johr passiert. Aber es het au scho hammermässig begonne, als mir scho damals grosi Träum gha han. Mir, das sind ich gseh, zämme mit e paar Schuelfründe, wo's Playstation zocke gliebt han und natürlich nìt anderscht han chönne, ausser Tomb Raider suchte. Unser gröschti Traum isch es gseh, unser Läbe zämme mit der Lara Croft z'verbringe. Und wenn der Traum au e chli unrealistisch tönt, so isch er doch zu ene gewisse Teil wohr worde. Denn au hütt no chann ich es chum erwarte, zämme mit der Lara Croft uf neui Abentüür z'goh. Wie grad aktuell im ene Livestream-Projekt, wo ich Rise of the Tomb Raider zum erschte Mol durezocke. Bi mim letschte Livestream han ich denn mine Ohre nìt chönne traue, als mi Name im Spiel z'höre gseh isch. Au wenn es numme im ene Collectible, wo me finde cha, z'höre gseh isch. Überrennt den Turm! Wir sitzen unten in den Katakomben fest! Verdammt! Haltet durch! Schon unterwegs! Oh Mann. Action pur, Mann. Genauso habe ich mir das gewünscht. Mein Vater wird vermisst. Letzte Nacht habe ich ihm von den Invasoren erzählt und den Waffen, die sie verwenden. Bei Sonnenaufgang war er fort. Cyril sagte mir, er würde zurückkehren. Aber der Tag ist fast um und niemand hat ihn gesehen. Ich fürchte, dieser Dummkopf hat etwas Unüberlegtes getan. Wir brauchen ihn. Jetzt mehr als je Hey, das zuvor. ist doch mein Name. Hammer nice. Einfach ein bisschen anders geschrieben. Aber ich bin kein Dummkopf. Ah je. Aber hammer nice, dass mein Name in einem Tomb Raider Spiel vorkommt. Hammer nice. Ah. Das zeigt jetzt auch mal wieder. Ich bin ja schon Tomb Raider Fan seit dem allerersten Spiel. Und das hat dann schon etwas von einem sehr tollen Gefühl. Und wer jetzt vielleicht Lust gekriegt hat auf ein bisschen mehr, ich habe vor, noch bevor die Fasnacht anfängt, die Story von Rise of the Tomb Raider fertig zu zocken. Solange es noch geht, wird es bei meinem Zocker-Channel noch jeden Samstag weitergehen. Ich hoffe, dass ich es noch durchschaffe. Aber mit dieser Namensüberraschung dürfte es noch viel mehr Motivation geben. Und an dieser Stelle bedanke ich mich wieder einmal fürs Hineinschauen. Es hat mir auf jeden Fall Spaß gemacht, das spezielle Video zu machen. Vielen Dank und bis ein andermal.